Рәми Гарипов. Кыш әкияте. Салкыш миңә нидер һөйләй, мин шуган һайын. Әсәңгыһыз шуа күктән нур койган айым. Әкияттәге кеүек урман, күгелйем төсле. Карга сумган карагайдар шундай хуш есле. Гүя күктән каендарга яуган йондыздар, ем-ем килеп емелдәшә елбәдәк кардар. Ә хыял кыз, яшь боландай алдымдан елә. Кыуып етеп, көрткә үҙен күмәһем килә. Алһыу алма һымаҡ янган уның биттәре, бәҙ һарыған сәс толомон, күҙ керпектәрен. Тыйылғыһыҙ шатлыҡ менән ҡыуам да ҡыуам. Юҡ, мин һине тапмайынса һис тә туҡтамам. Тик һин төштә булһа ла күр яңғыҙ эҙемде. Яратам, тип ҡарға яҙған ҡайнар һүҙемде.